Mae addysg a Gwella Iechyd Cymru yn dod â 3 corff ar ei gilydd, yn creu un corff sy'n yn edrych ar y holl staff GIG Cymru. I llwyddio a cario ymlaen i fod yn defnyddiol, rhaid newid a cadw pes. Un o fy hoff pethau yw weld pobl yn gweithio ar y peth mwyaf bwysig, sef gofal cleifion. Mae hyn yn gweithio mwyaf pam fod staff yn gallu rannu syniadau a sgiliau. Bydd addysg a Gwella Iechyd Cymru yn rhoi cyfle gwych i gweithio gyda pawb yn y byd gofal a iechyd yn Cymru i gwella gwasanaethau trwy addysg a dysgu. Bydd hefyd cyfle mawr i hyfforddi gweithiwr y dyfodol. Dyhead y corff yw i cael enw gryf am fod yn helpus ac i fod yn peiriant wrth gwella gwasanaethau iechyd nawr, yfory ac yn bwysig mawr yn y dyfodol.